Vina Budiman, saya seorang ibu rumah tangga yang memiliki 3 orang anak. Hari ini saya mau cerita tentang sebuah produk yang luar biasa yang selalu tersedia di rumah saya. Ya, namanya adalah peppermint oil. Ini dari Sinergi, ini bagus banget. Yang biasa saya gunakan untuk anak-anak. Ya, mungkin kalau sebagian teman-teman tahu ya, ibu-ibu selalu bermasalah kalau anak-anaknya kena flu, batuk, pilek ya. Kan kalau anak-anak terlalu sering dikasih obat, kasihan ya. Jadi untuk napasnya lega, kalau kita mau anak kita nggak pilek, tidurnya nyaman, saya gunakan peppermint oil ini. Caranya gimana? Biasanya saya masak air panas, masukkan ke dalam ember atau baskom ya. Kita kasih tetes deh, 2-3 tetes, terus uapnya dihirup sama anak-anak. Nah, itu enak sekali. Biasanya saya gunakan 2-3 kali, anak-anak napasnya lega, tidurnya nyaman sekali ya. Enak sekali teman-teman, peppermint oil. Ada lagi satu lagi yang paling top buat saya sama suami. Saya sama suami sering jalan-jalan ke luar negeri ya, traveling. Biasanya karena pergantian cuaca, kita sering masuk angin. Nah, masalahnya kita nggak perlu aneh-aneh ya, pakai peppermint oil juga. Ini top banget, selalu ada di dalam tas saya. Kecil ini saya gunakan kadang-kadang kalau di pesawat saya pakai ya. Biasanya kalau kita buka minyak angin, baunya tuh udah aduh kayak nenek-nenek banget. Ini baunya enak banget Bapak Ibu. Jadi dihirup tuh segar. Cukup saya teteskan, ini bisa diminum juga, teteskan ke dalam lidah, 1-2 tetes, lega deh. Baunya juga enak. Jadi peppermint oil dari Sinergi harus segera dicoba. Selamat mencoba.